Koina hoki te, te aro a te Pāti Māori te runga hāunga ko ngā whika ko puta mai i, te, i ngā polls, a, ko te mea nui ka hāngai tō a, ki runga i te kaupapa e kawe nei mātou a, ko te oranga a, o tangata whenua me tangata tiriti ki tēnei whenua o tātou Aotearoa. Ko tā te Pāti Māori i roto i ngā, i roto i te, you know, i te heipūtanga mai o tēnei pāti hou, ā, i tō mātou hokitanga mai ki te Pāremata, ko, ta, ko tae noa ta mātou aro. Ā, mehemea ā, ka, ka aro anō hoki ngā pāti e kīia nei ko, ko Reipa, ko Nāhinara rānei, ā, ki te hang, waihanga i tētahi Aotearoa hou, tētahi Aotearoa hāngai tō ki te Tiriti o Waitangi, ā, ka tare anō ki tātou te noho tahi ā, me te wānanga me pēhea rā te whakatutuki. Mehemea kāre e pīrangi, ā, mene, mene kāre e pīrangi te whakatutuki i tērā atu āhuatanga, ā, pērā anō i ngā kōrero kua puta mai i a act, e kore rawa mātou e tarea te noho tahi me te wānanga, nō te mea, mehemea kei te pīrangi rātou te whakahaere i te, i te whenua, ki ngā whakahaere o nāia tonu nei, kei raro tonu tātou e putu ana.